Togay Noyan'ın oğludur beyim. Noyan ha. Demek ölmeden evvel o Çiyan'ın adını bir kez daha duymak varmış kaderimde. Düşmanlarımız demek atalarımızdan mirastır. Öyledir Osman Bey. Ertuğrul Bey'imizle birlikte o iblisin tohumunu kurutamadık lakin şimdi onun kökünü kazımak sana nasipmiş inşallah. Noyan itinin düşmanları obasını basıp ailesini katletmiş. 2 kardeşini esir etmişler. O kurtulmuş. Ormanlarda büyümüş. Domuzlardan süt emip palazlanmış derler. Sonra uğursuz bir şaman onu bulup büyütmüş. O yüzden mi Kara Şaman Togay derler? Evet beyim. Ya diğer kardeşler? Togay onları kurtarmış. Şimdi birlikte çalışırlarmış. Halep'teyken ondan bahsedildiğini işitmiştim beyim. Nekerleri suyun onu